Orhan Bey Karacahisar'a gidecek. Bundan gayrı Karacahisar'da vazifelidir. Gideceğim tek yer karargah Alaaddin. Öyle mi? O vakit Karacahisar'da vazifeli değil. Karacahisar'a sürgünsün Orhan Bey. Sen ne dersin Alaaddin? Seni senden korurum. Seni kim koruyacak Alaaddin? Halime, Orhan Bey'in pusadını alasın. Atların da pusatları alınacak. Nilüfer. Aldığım gibi sana ellerimle geri vereceğim. Yemin olsun. Gitmeden Kasım'la Süleyman'ı bana getiriver. Orhan Bey, Cerkutay Bey, Orhan Bey ve alplarının ellerini bağlayın. 10 alpı da Karacahisar'a gidene dek Orhan Bey'in yanında olması için vazifelendirin. Duran Bey, tezinden karargaha gidesin. Oradaki beylere ahvalı bildiresin. Buyurun Onur Bey.